Sualnak a ngeimi kan si nain kan sualnak a kan ngaithiam peng i a thi khomi taksa kan nunnak ah nunnak a kan zuahtu kan Pathian a hmaisa bik ah a min thiang thangṭha ko seh. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Tuchun ni caan i Pathian bia i ruahṭi dingah ka duhmi Baibal ca ka rel lai. Hebru dal 12nak caang khatnak in caang thumnak zawn tiang a si lai. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tette bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u si law kan hmai i chiahmi tlik zuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah ah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawi ṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. A inmi thil kha ruat hna hmanh u. Misual mi nih khatluk in an huat kha a in peng ko nain cucu ruat hna u. Cucaah cun lungdong in maw um sual lai u ci? A inmi thil kha ruat hna hmanh u. Misual mi nih khatluk in an huat, a in peng ko kha ruat hmanh u. Cucaah lungdong in maw um sual lai u ci? Hihi Pathian bia si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun ni caan i Pathian bia i ruahṭi dingah ka duhmi cu Khrihfa cu tlik aa zuammi kan si. Khrihfa cu tlik aa zuammi nun a ngeimi kan si. Khrihfa hi Baibal ca nih phun tampi in a kan chimh. Paul nih cun inn hna in a tahchunh i nupi ṭhi ngaktu ṭhitmi ngaknu thiang bantuk hna in a chim. Peter nih cun lungnung bantukin a chim i Khrihfa hi a phun tampi in a kan chimh. Hebru caṭialtu nih hin Khrihfa cu tlik aa zuammi kan si ti kha a kan chimh. Hebru caṭialtu nih hin Khrihfa a simi zumtu hna hi an lung a dongh i harnak nih fahnak a pek i an thazaang a der lio cuahmah ah a ṭialmi a si. Hi Hebru caṭialtu hi ahodah a si ti hi an hngalfiang lo. A cheukhat nih cun Paul a si hnga ti an zumh. A cheukhat nih cun Silas a si hnga ti an zumh. A cheukhat nih cun Apollos a si hnga ti an zumh. A cheukhat nih cun Priscilla le Aquila hna an si hnga tiah an zumh i ahohmanh nih cucu a si tiah an thei taktak lo. Pathian nih Hebru caṭialtu pa hi a rak thuh tiah micheu nih cun an ruah. Hebru caṭialtu nih hin tlik zuammi kan sinak kha a tahchunh. Hi a tahchunh tikah hin Hebru cakuat hi kan zoh tikah mi cheukhat hna nih cun thawngṭha cauk panganak a si tiah an ti. Kan Baibal ca kan zoh tikah hin Matthai, Mark, Luke, Johan hna kan zoh tikah cun hihi Jesuh Khrih nih vawlei ah Pathian a pa rian a rak ṭuannak a si tiah an zumh i thawngṭha pali tiah an chiah. A panganak cu Hebru cakuat hi thawngṭha tiah kan ti ve khawhnak cu Jesuh Khrih nih vancung ah rian a ṭuannak kong a chim caah thawngṭha cauk a si ko tiah an tinak a si. Tuchun ni caan ah hin Cathiang kan rel bantukin puanh pali in chim ka duh. Hebru caṭialtu nih Khrihfa cu tlik aa zuammi a si tiah a ti tikah hin a pakhatnak ah tlik aa zuammi cu phung a zulmi a si lai ti hi a kan cawnpiak. Greek hi lentecelhnak ah mi hmaisami an si. Cu lentecelhnak ah ai zuam dingmi hna cu tiah phung pathum an ser. Greek ah lente ai celh dingmi cu Greek minung, Greek ah a chuakmi, Greek ram ah a chuakmi a si hrimhrim lai tiah an ti. A pahnihnak cu Zeus Pathian hmai ah thahra chung timhtuahnak tlamtling te a ngeimi a si lai tiah an ti. A pathumnak ah cun lentecelnak he ai pehtlaimi zulhphung kha tlamtling tein zulh a duhmi an si lai tiah a kan chim. Cun nih a hmuhsak duhmi cu Khrihfa tlik zuamnak ah hin ai zuam dingmi hna cu a hrin tharmi hrimhrim a si lai ti a kan tahchunh. A pahnihnak cu Baibal ca a duh i rel a huammi study a duhmi a si lai ti a kan chimh. A pathumnak cu Baibal biatak ah a nung i phung a zulmi a si lai tiah a kan chimh. Lentecelhnak kan timi chungah hin tlikzuamnak a chim i cu tlikzuamnak ah ai ti dingmi hna cu phung tangah a nungmi an si lai ti hi a kan cawnpiakmi a si. Tlikzuamnak kan ti tikah hin zeiti paoh in va tlik khi a rak si lo. Phung tangah a ummi a si hrimhrim a herh. Zei bantuk tlik i aa zuam hmanh ah cu tlik zuamnak ah cun a hlankan tein timhtuahnak a ngei lai. Cu timhtuahnak a ngeihnak ah cun a herh lomi thil ai ken lai lo tiah tlik zuamnak phung ah cun a um. Man a ngei ngaingaimi sui le ngun hmanh kha i hruk khawh a si lo. Cun a taksa cungah a khing a rit tukmi taksa a ngeimi a si lai lo. Cu bantuk a ngeimi an si i thil thuam dawh le ṭha he a tlimi a si ahcun zeitik hmanh ah tlik zuamnak ah teinak a hmumi an si lai lo ti kha a kan cawnpiak. Ni ni caan ah Khrihfa piangthar Pathian mi minung hi Khrihfa tlik zuamnak ah a tlimi lawng te kan si dih hna. Cucaah cun cu tlik zuamnak ah cun Baibal ca he ai ṭhen dingmi kan si lo, Pathian bia a duh dingmi kan si. Cu tlik zuamnak ah cun biatak nih a chimmi a kan cawnpiakmi zulhphung kha ai kenmi zulhphung ningin a nungmi kan si awk a si. Cu tlik zuamnak ah zulhphung nih a sermi lam a kan dawntu Pathian he kan i pehtlaihnak ah lam a kan pialtertu thil hna hi kan kaltak hnu kan chit kha a biapi tukmi a si. Nihin ni caan i kan Khrihfa nun lam kan zoh tikah hin kan tlikmi ah tlaihchan pengmi kan ngei. Kan ca lam a kan dawntu thil tampi kan ruat hna, kan tuah hna, kan i kalpi hna tikah Khrihfa kan tlik zuamnak i kan timhtuahmi zulhphung kan nganhmi tampi um. Lentecelnak phung ah phung ning loin zeitluk hmanh a thiammi khi teinak a hmumi an si bal lo. Phung tangah ningcang tein a tlimi minung hi tlik zuamnak ah a qualify mi an si ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah Khrihfa tlik zuamnak kan timi hi tette bu hmai ah a ummi a tlimi kan si hi ruah zungzal hau. Hebrew dal 12 nak kan zoh tikah cun cu tluk in vanrang zet in a tammi tette bu tampi nih kannih cu an kan kulh. Phundang in kan chim ahcun an kan cuanh, phundang in kan chim ahcun an kan zoh i zeitindah an tlik ti hi tu hi an kan cuanh lio a si. Cu tette bu cu mi zeidah an si ti kan zoh tikah Baibal a thiammi hna nih Hebrew dal 11nak hi Pathian mi hna nih zumhnak in an rak nunnak kong a kan chim i cu mi hna cu An thi dih cang nain ni ni caan ah hin nihin zumtu hi cu minung nih cun zeitindah a kan an tlik ning a si ti hi an kan zoh i an kan cuanh ti hi a kan cawnpiakmi an si. Kha zumhnak ah paralṭha hna an nunning kha zoh hmanh hna usih. Annih cu Pathian a nungmi kha an zumh taktak. Cu an zumh ning te cun ralṭha in an nung. Cu an zumh ning te cun annih cu ralṭha in thil a tuah khotu an si. Cu an zumh ning te cun harnak zong a tuar huammi an si le mi hlawhtlingmi an si hna. Cu hna nih cun nihin ni caan i Khrihfa tlik zuamnak ah ai telmi hna hi kanmah bantuk tein an tli maw ti hi an kan zoh. Cuantu kan ngei. Kanmah lawng kan tli lo. Khrihfabu he kan tli. Khrihfabu lawng nih an kan cuan lo. Pastor lawng nih a kan cuan lo. Khrihfa upa lawng nih an kan cuan lo. Pathian minung mi hna lawng nih vawlei ah an kan cuan lo. Kan hlan i a rak thimi Abraham te hna, Moses te hna, Joshua te hna, David te hna nih kan tlik ning hi atu hi an kan cuanh lio a si. Cuanhmi kan si hi kan philh sual lai ti hi phan awk a um ngaingaimi a si. Bawlung puai kan zoh tikah kan ṭanhmi minung hna nih teinak an hmuh tikah cun kan tha a nuam a zohtu kha a zohtu hna nih kan ṭanhmi minung leikap in an thiamnak kan hmuh tikah hin kan lungdi a riam. Teinak an hmuh tikah cun kan hlawhtlinnak taktak a si tiah kan i ruah. An sungh si ahcun kan ngaih a chia. Cu ve bantuk cun nihin ni caan ah Khrihfa tlik zuamnak ah a tlimi kan tlik cuahmah lio caan ah hin a nungmi tette bu a simi biakam hlun i zumtu teinak a rak hmu cangmi hna nih hin cuanhmi kan si hi philh loin cu a kan cuantu mi an lunglawmhter an kan cuanhmi cungah hin teinak thil ṭha kan tuahmi le kan hlawh a tlingmi in zeitluk in dah a tha a nuammi an si kha kan hmuh thiam kan cuanh thiam kha a biapi tukmi a si. Dawtmi u le nau hna, zumhnak kar kan hlannak ah hin cuantu kan ngei ti kan i hngalh lo ahcun daithlan a fawi te. Vawlei mi hna lawn an kan cuan rian kan hmuhmi a si rua ti lawng i kan ruah a si ahcun cucu an um lo tik caan paoh an daithlan a fawite, ningcang lo i khuasak a fawite. Sihmanhsehlaw hi vawlei minung a thi rih lomi hna lawng nih cuanhmi kan rak si lo. Van in a rak kal chung cangmi zumhnak ah kan pale vialte hna nih hin kan zumh hawi a simi nihin Khrihfa mi hna hi an tlik zuamnak ah zeitindah an tlik ti hi an kan zoh pengmi an kan cuanh pengmi kan si kha thei u si law ruat zungzal hna u sih ti chim ka duh. A pathumnak ah chim ka duhmi cu Khrihfa tlik zuamnak ah a tlimi cu hmailei lunglawmhnak kha aa ruah chih hi a biapi tukmi a si. A timi cu mita 50 hrawng lawng tlik ding kha ai ruah ding a si lo. Mita 100 hrawnghrang 200 hrawnghrang lawng i a tlimi bantuk men in ai ruah awk a si lo. A tlimi nih cun lamhlapi a ummi kawltung kha phak ding hrimhrim in kan tlik awk a si ti kha kan i theih awk a si. Khrihfa tlik zuamnak kan timi hi lamkal i kal menmen a si lo. Khrihfa tlik zuamnak kan timi hi rianrang te i tlik i nazi ṭem pakhat chungah phak khawhmi a si lo. Khrihfa tlik zuamnak kan timi cu kan nun chung vialte kan nunnak a dongh tiang tlikmi a si. Cu a tlimi kan si lio caan ah cun kan herhmi thil an um hna. Cucu zeidah a si tiah cun kan tlik zuamnak ah hin kan lung a tawi tuk si ahcun hnabei dongh a fawi te caah lungsaumi nun ngeih a hau. Teimami nun ngeih a hau. Intuar khawhnak nun a ngeimi kan si a hau. Nihin Khrihfa cu crusade chung ta lawngah kan i nuam i camping chung ca lawngah kan i nuam i camping a hong dih i crusade hong dih i kan i nuamhnak vialte cu a hung tlau i crusade le camping chung i Pathian bia ngaih a cim i a cim lomi Pathian thangṭhat ngol a duh i a duh lomi zumtu kha camping crusade a hung dih ahcun ai pum huam ti lomi zumtu tampi kan si hna. Paul nih a timi cu kei cu kawltung lei ah a tli pengmi ka si. Cucu ka tlik tikah cun ka tling cang ti i ruah in ai ngol menmi ka si lo. Hmailei kawltung kha phan ding hrimhrim in ka thadi umnak in ka tli tiah a chim. Dawtmi u le nau hna tlik zuamnak kan timi hi a fawimi thil a si lo. A har ngaingaimi caan tampi pek i a tlimi, thazaang tampi chuah i a tlimi, ruahnak thinlung ah teimaknak, teirialnak he a tlimi kan si hi a biapi tukmi si. Cu kan tlik zuamnak ah cun nihin ni caan ah hin minung tampi hna cu harnak kan tong hna a si lo mei? Ni ni caan ah hin sunghnak kan tong hna a si lo mei? Ni ni caan ah hin temtuarnak zeimawzat kan ing hna a si lo maw zei? Ni ni caan ah hin kan ton cuahmah mi harnak nih hin a kan kulh cuahmah lio caan ah hin hi nih hin kan i tlik zuam ai tli a tlimi kan si ti hi kan philh sual si ahcun ngol a fawi te. Na har lio caan ah hin Khrihfa a simi hmaisa hna kha kan philh lo awkah kan har lio caan ah hin kan tem in lio caan ah hin kan sungh lio caan ah hin kan ṭah le kan ngaih a chiat lio caan ah hin kan hmai i a rak kal cangmi hna zumhnak ah kan unau hna nun hi kan cawn awkah a biapi ngaingaimi a si. Na innchungkhur khar na harnak a tongmi nan um maw? Kan innchungkhur khar cio ah harnak a tongmi kan um maw? Harnak kan ton lio caan ah kan innchungkhur khar ah teminnak kan huah lio caan ah sunghnak kan huah lio caan ah lungretheihnak kan in lio caan ah hin Joshua a innchungkhur khar nun kha ruat hna u sih. Joshua kha a innchungkhur khar ah harnak tampi a rak tong a rak si lo ma? A rak teming tuk a rak si ve lo maw? A phunphun in an innchungkhur khar ah ngaihchiatnak a rak tlung si lo maw? Sihmanhsehlaw Khrihfa a nun tlik zuamnak ah hin sungh a duh lomi a si. Rianṭuannak ah harnak a tongmi kan um maw? Kan tem kan ing in kan i ruah ning in kan hlawhtling lo sual maw? Kan rianṭuanmi ruangah hin kan boss hna hmai ah hin kan rianṭuan hawi hna hmai ah hin mi hlawhtling lo in kan um sual maw? Kan thazaang a der sual maw? Kan harnak tonmi nih hin hmaikal kho loin a kan chia maw? Zumhnak ah ṭhawng loin a kan chia maw? Thlacam huam loin, Pathian thangṭhat duh huam loin, Baibal ca rel huam loin a kan chia maw? Moses a nunnak kha zoh hmanh hna u sih. Moses cu harnak tampi a tuar ko nain a sung a khan lo. Harnak tampi lakah Bawipa Pathian kha ai bochan i a harnak kha teinak in zeitindah ka phakpi lai tiah Khrihfa a zumhnak tlik zuamnak ah hin kar a hlang i teinak a hmumi pa a si. Zumhnak ah kan pale hna hi kan zoh si ahcun Abraham te hna zong hi an innchungkhur khar khuasaknak ah hlawhtlin lonak tampi an ngei. Sihmanhsehlaw hmailei i an i ruahchanmi lunglawmhnak ruangah Pathian hin kan ca thil ṭha a kan chiahpiak ko, hmunhma ṭha a kan khanpiak ko, tinhpiakmi a ṭha bik Pathian sinah hin a um ko timi ruangah thlam innte an rak um lio zongah an hnabei a rak dong lo. Fa a rak ngeih khawh lo lio caan zongah an hnabei a rak dong lo. Bawipa Pathian cun ai lawmi Bawipa cu a thangṭhat ṭhiamṭhiam ti kan hmuh. Khrihfa tlikzuamnak kan timi hi nihin chung ca lawng a tlimi kan si lo. Kum khat chung ca lawng a tlimi kan si lo. Hmailei kha ai ruahchan in lunglawmhnak he a tlimi kan si ti kha nihin ni caan ah hin kan zumhnak lamtluan ah kan theih peng dingah a herhmi a si. A palinak cu Khrihfa nun cu kan tliknak ah hin Jesuh lawnglawng kha zoh a si. Biakam hlun ah hin zumhnak ah paralṭha hna tampi an um. Noah te pawl hna zumhnak ah paralṭha hna an rak si. Zeitluk in dah an ralṭhat ti ahcun Vuleipi nih nuamhnak ai thim lio caan ah Noah Pathian bia a theimi pa nih cun Pathian kha ai bochan i Pathian lawnglawng kha ai zohchih caah a karlak ah a thawngṭha bia chimmi kha mi nih an theihpiak duh lo i serhsatnak in a phunphun a cungah an tuah zongah a hnabei a dong lo. Pathian kha ai zohchih peng caah a si. Abraham zong zumhnak i a kar hlan lio caan ah hin an rak hnabei dong lo. A rak teminnak tampi um ko natein Pathian lawnglawng kha ai zoh i Pathian ai zohchihnak kha a zumhnak ṭhawntertu a si. Pathian a zohnak kha teinak hmun ah a phakpitu a rak si. Moses zong kha kan zoh si ahcun vawlei ah nuamhnak tampi, sualnak tampi, Egypt sualnak tampi um ko hmanh selaw a mi Israel mi hna hi teminnak a rak i thimnak kha Bawipa Pathian kha a rak zohchih peng caah a si. Hi ka umnak nuamhnak Egypt vawlei hi cu ni nikhat cu a rawk lai natein Pathian nih a ka chiahpiakmi vancung tu kha cu ka caah zungzal a ṭha deuhmi hmun a si tiah sungh sifahnak kha a rak i thim deuh. Cucu Pathian a rak zohchih caah a si. Joshua nun kan zoh tik zongah a nunnak lamtluan ah hin harnak zeimawzat a rak ing ko, a rak tem ing ve ko. A hmai ah ral hna nih an rak kulh caan i a awlok a chon caan a um ve ko. Sihmanhsehlaw teinak cu Bawipa ca Bawipa ta si ti a hngalh caah Pathian lawnglawng kha ai zoh i teinak a hmuhnak kha si. Joshua te hna nunnak kan zoh zong ah hin teinak an hmuh bantukin David te hna nunnak kan zoh zong ah hin David nih hin dotu tampi a ngei i leirawitu a ngei i sualphawtu a ngei i chiatsertu a ngei ko nain David nih minung leikap kha a zoh lo. Pathian lawnglawng kha a zoh caah a nunnak lamtluan ah hin teinak a hmuhnak a si. Dawtmi u le nau hna, Khrihfa nun tlik zuamnak ah hin kan pawngkap i kan zoh ahcun a kan tluktertu, thazaang a kan chiattertu, hnahnawhnak a kan pe khotu thil tampi an um. Vawlei thil zong in siseh, vawlei minung zong in siseh, Khrihfa kan hawile hna sin zong in siseh, kan thazaang a kan dertertu thil lawng te an si dih hna. Cu hna leikap cuan in kan kal si ahcun kan Khrihfa nun hi vui tampi cu a hnabei a dongh caan a um. Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh kha fek tein i zohchih u law amah cungah cun nan zumhnak kha a hramthawk in a dongh tiang a um khah tiah a kan cawnpiak. Jesuh Khrih ah kan zumhnak chiah amah lawnglawng hi zohchih hi a kan fial. Khrihfa hmaisa a simi kan pale hna, zumhnak ah kan pale hna, Luther te hna zong hi teitu an rak si. Khrihfabu ah kan hruaitu ṭha an rak si. Calvin te hna zong hi nihin ni caan ah an theology ṭha ṭha hna hi kan cawmi an rak si. Whitefield te hna hi thawngṭha bia chim thiammi an rak si. John Wesley te hna hi thawngṭha bia chim thiammi hna le Khrihfabu ca zongah bochan awk a tlak i Khrihfabu a rak dirhtu an rak si. D.L. Moody te hna zong hi Pathian a rak i bochan i a rak nungmi an rak si. Thawngṭha bia minung tampi a thlengmi an rak si. Cu vialte minung tampi an um ko nain Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu zohchih dingmi ah hin Noah i zohchih u tiah kan ti lo, Abraham i zohchih u tiah kan ti lo, Moses kha i zohchih u tiah kan ti lo. Zumhnak ah kan pale hna a rak simi Martin Luther te hna, John Calvin te hna, Whitefield te hna, John Wesley te hna hi nan zumhnak tlik zumhnak an i zohchih u tiah Bible ca nih a kan cawnpiak lo. A kan cawnpiakmi cu Jesuh kha i zohchih u tiah a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih ai zohmi hna hi ngaihchiatnak hmun in lunglawmhnak a ngeimi hna hi an rak si. Dawtmi unau hna, kan Khrihfa nun lamtluan hi tlik ai zuammi nun a ngeimi kan si hi kan philh lo awkah a herh ngai ngaimi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah dawtmi u le nau hna, kan mah le a ra laimi lamtluan zong ah hin zeitin thil kan tong lai ti hi pakhat hmanh ahohmanh nih kan hngal kho lo. Vawlei thawngpang nih hin ka thinphang in a kan chiah. Vawlei ca hna kan rel tikah, vawlei thawngpang hna kan ngaih tikah hin hnangam in a kan chia lo. Hnabei dong in a kan chia. Kan Khrihfa tlik zuamnak hi thazaang ngei kho loin, kal kho loin dawnkhantu thil tampi kan ngeih lio caan ah hin kan hnabei a dong sual maw? Tlik zuamnak i Khrihfa tlik zuamnak kan tlik lio caan ah hin tho kho loin kan um sual maw? Pathian bia kan phan loin kan um sual maw? Thlacam duh ti loin kan um sual maw? Pathian min au duh ti loin kan um sual maw? Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu Khrihfa tlik zuamnak hi phung tangah hin a nungmi kan si hi aw ti hi a kan cawnpiak a pakhatnak ah. Cucaah cun pei Paul nih keimah duhning in ka umnak hnga lo ding caah kei cu tlik zuamnak ah a tlimi ka si, midang vialte kha sawm ṭung in keimah kha hrel sual laimi si ka phan caah keimah le keimah ka pum tu hi kai uk i a ping a pang a thawngmi ka si sualnak hnga lo ding caah keimah ka pum tu hi fahnak kai pe tiah a ti phahnak kha si cu. Khrihfa nun kan timi hi duh paoh nun a si lo. Tlik zuamnak ah phung tangah a tlimi lawnglawng kha teinak a hmumi kan si bantukin kan tlik zuamnak ah hin teinak kan hmuh khawh nakhnga phung tangah a nungmi kan si ti hi a pakhatnak ah a kan cawnpiak. A pahnihnak ah cun tette bu tampi hmai ah hin a tlimi kan si hi ruat zungzal hna u sih. Minung tampi nih cuan i zohmi kan si, thazaang pekmi kan si, kan tlukrilnak in kan sungkhannak hnga lo ding caah tette bu hmai ah a dirmi kan si ruat zungzal hna usih ti hi a kan cawnpiak. A pathumnak ah cu kan tliknak hmun ah cun harnak, fahnak a kan pe khotu thil tampi um hmanh selaw hmailei kan i ruahchanmi lunglawmhnak ruangah hin kan lungsau a herh ko, teimak kan herh ko, intuar kan herh ko ti hi i theih chih u selaw cu kan tlik zuamnak ah a donghnak bik ah a biapimi cu teinak kan hmuh khawhnak ahcun Jesuh Khrih zoh hi a si. Kan pawngkam thlarau mi kan timi hna khi i zoh chih u a kan ti lo. Khrihfa hmaisa a rak simi hna khi an ṭha tuk, an fel tuk, an hlawh a tling tuk ko nain i zoh chih u a kan ti lo. Biakam Hlun i zumtu ṭhaṭha hna, teinak a rak hmumi hna, a rak rak hlawhtlingmi hna, zumhnak i a rak ṭhawngmi hna khi i zohchih u a kan ti lo. Jesuh lawnglawng hi i zohchih u. Cuka ah cun nan zumhnak a hramthawk in a dongh tiang a um timi kan thinlung chungah kan chiah a si ahcun kan Khrihfa tlik zuamnak ah hlawh a tlingmi kan si ko lai ti kha tuchun ni caan ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Nan dihlak te Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh.